Tai au manuia sa moa o maia tātou tāpua I lea tua. E le lei ono vi atu I lea lii ma ia whaipesenga I lau suafa le silisili ese. Ia tau atu le tai au lau alofa. Ia tau atu fo I le pō lau whamaoni. O te talo mo le nganga pa ia tātou wifo ma te talo I lea tua. Le tua silisili ese, le tua le tamā, le tua le alo, ma le tua le nganga sā. Wa uswhai mailo atu nu e ofo atu le tāpua inga I lau fio. Awa mātou puruna una wina lava lau fio. A fio maia e ala ilo nganga pa ia. Te pāpati soino mātou tangata tāpua I taito tasi. Ina ia mawhai ona mātou wofo ina atu le nei tāpua inga I le mea au pitu sili. Ma ia I uri whaasirisiri ina o lovi inga e whaavavau. O mātou te talo e ala le suafo Iesu Keriso. Amen. O le whaitawina o le tusipaia. O le tusifilifilia mo le nei tai au. E mau mai lea le whaingainga tuai. Tusi al perfeta o Isaia non mata upe 5. O le a o faita wina le fai upe fa e fa ngata mai le fai upe 7. Isaia non mata upe 5 o te faita wina le fai upe fa e fa ngata mai le fai upe 7. Fa fonga o afionga pa ia lo tātou wali. Wa foa I mai a te au le li le tua le lau whaiva o e wa ina. Ina ia o ilo na whaamafa na whana I se upu le ua ti ngā ina. Nā te whaangua au lea tai au ma lea tai au. Nā te whaangua o talinga. Ina ia o whaalongolongo e pei o e wa ina. O tō ina le pui pui o talinga e li le tua. Au te lei fina o vale. O te le foi atu lava. Nā utu ina atu lau tua I e sasa mai, mo u ala fau I e futi le awa. O te le iufu foi o mata I le maa ma le whianu. A o le ali I le tua le fesoso ani mai o ia ia te au. O le mea lea u te le maa ai. O le mea lea ua u fai ai o mata I e pei o le papa ala. Ua o I loa foi. E le wha maa ina au. Ia whaamanuia mai le tua le tātou whaitau, ma whaalongolongo ia nā fionga pa ia. Tu mau ia te ia le vi inga e whaavavau. O le launga le suafa mamalu o le tua le tamā, le alo, ma le ngang sā. Amene. E fia whanga ina le whai upe wha o le tusi o Isaia no mta upe 5 sa whaitawina. E au iai ni manatu whaaleanganga mo I tātou le nei tai au. Whaafonga o te toi whaitawina. Ua foa I mai a te au le ali I le atua le lau whaiva o e ua wina. Ina ia o loa na whaamafa na whana I se upu. Le ua ti ngā ina. Nā te whaangua au lea tai au ma lea tai au. Nā te whaangua o talinga. Ina ia o whaalongolongo. E pei o e wa o wina. O le manatu au tū mo le neitai au. O le pese ale au auna. O le pese ale au auna. O whai upu na whaita wina le neitai au. O se vāenga o se pese. E whā pese le tusi o Isaia. Ua whai ngoa ina o pese ale au auna. Servant songs. Pese mua le Isaia fast fululua, pese lua o le Isaia fast fuluiva, pese tolu, lea sa tātou whaitawina, Isaia 5.
pese lona wha o le Isaia 5:10. Pese le au auna. E le o manino mai le tusi po ai le au auna le ona pese ia. Ai o le upu au auna le ngangana o lo whaonga ina, o le polonga lava lea. Ia po le tautua fo i le ngangana Samoa. O si tangata lo ngā lua i lalo o sa isi tangata maualunga atu, e aloa ia, e pei o se tupu po o se ali. E le whaia sona loto, e lolo i le fina ngalo lono mantai. Mana tua le tala whaasolo pito Israelu le taime le Isaia lea. O lo polonga ma tau tau mia tangata Israelu i le pule al malo Papolenia. Mai o le ana le wha apea i le ngangana ale whatu pese. O le ngangana se au auna o lo tinga ina ma mawhatia. Ai ese foi le vaia i Isaia le perfetai i mawhatianga nei. Mo Isaia. O mawhatianga nei. E lena o se whaasalanga a o se luia le atua mo le tangata whātua tua. E lua vaenga o lo manino le whaitaunga. Mua. O le atua na te au maia. Taimi pongi sao Israelu ina wapu lea nu ese. Mana o mia Israelu le si fofonga o le atua. Wa foa i mai a te au le ali le atua le laulau whaiva o e wa wina. O e wa wina e whaasino i so. O le au auna e ngā wai le awa o mai o le atua. E foa i ai le atua le laulau whaiva. Wha mawhana ai. Ie ua tinga ina. O le fina ngalo leo le whatu pese. Ia o wina le au auna. Ia oa i le ngangana wha amalo si au. Ia i lo tau tala i upu wha amawhana. Ma tau. Ma ta ofi winga o mea tutupu. Na te whaangua au lea tai au ma lea tai au. Na te whaangua u talinga. Ina ia o whaalongo ai pei o e wa wina. Wa avea mawhatianga. Maala wa au ngota ai le whaalongo. Wa iso le iloa whale tangata e tau whaavasenga me ti ngā o le ola. A o lea tua na te au maia. Lea tua na te whaamaite. Lea tua na te whafangu le whaalongo i taia uma. Ina ia fau pea. E ngā luenga whaau au lea o lea tua mo le au auna i amatanga o aso uma. Ina ia le nao le whaalongo. A ia whaalongo ma le poto. Fili tonu ai. Talia upu le lei. La fwai upu le au ngā. Lua. Ti ngā o le au auna. A o lea tua le fisosoanu. Na utu ina atu lo utua i e sasa mai. Mo au ala fau i e futi le ava. O te lei ufi foi au mata i le māma le whianu. A o lea li le atua. Fisosoani mai o ia i a tau. O umale vaenga le atua. Na au maia le poto. Ma talinga i whaalongo ai. A o le tali atu lea le au auna. Tu ina atu le tua e sasa. Le ala fau e futi le ava o mata i le whianu mai. Sasa o le pātua o le whailonga, polonga ma le tau mia. Futi o le ava o le avesea o le mamalu. Whianu whailonga o le inosia o le tau e mua. O le ngangana le au auna wana talia ti ngā o le ola. Tusa pe alu ese ailo na mamalu ma whaalu maina ai. Pule le atua. Se ale winga. Israelu. So ia tau te mawhau le whaasalanga ua whaia e Papelonia ia te o tau. A ia veo se lui tau mo o tau mai le atua. E uina sawa aina ma sasaina o tau e Papelonia. A e mauti noa o le atua le fisoso ansili. Samoa e malau whaafonga maua. Whaaftai le alofo le atua. Wana whaangua i tātou le nei tai au fau. O se aso malo lo. Ne o tuana i atu le asafa pitoa o le whanau. Fe au leo le tala le lei mo tātou. A o tā pena nisi mo ngā luenga whaauau. A le tō tele i malo longa o le nei aso malo lo. O le pese le au auna. O le pese le au tautua. Tautua i a inga.
tau tua i le malo, tau tua i pisinisi ma company, au na i le kalesia, au na fo i le sio manga, o nanga umalava i le tua. Au le me mautinoa, e le asa le aso mo na lui. Whaafita auli ala ese mai, ai ale fili e le o moe. E ma nei a fo i tātou pese whaatasi ai li nei pese. O le atua na te tala, o le atua na te fisoswani, o le atua na te whaau pengaina i tātou. Tātou te ngangana ai se upu wha mawhanawhana i se mawhatia le nei aso. Tātou te whaalongo ai fo i maleata mai, i leo ese langona ina. Lafola ia o tātou whatuutuanga i le tua. Ta lia ti ngā le ngā luenga, ma tuu i le tua le whaamsinonga o mea uma. O ia o le fisoswan sili. E su ke riso, o le whaataita inga sili leo le so i fua ono sai me ti ngā o le ola. Na ia te talo i lona tamai ave ese le ipu, au le whaialo no loto, au le fina ngalo le tua. E ui le matui o le oti ma le tunga mau, na fisoswani lava le tua. Wa ia toi tū manu malo, whai mō tātou le ola e whaavavau. Manu te le ina la singa o le nei aso Samoa, ona o Yesu. Amen. Le tātou pese i le vi inga e valus furtasi. Valus furtasi le vi inga, tātou te pese ai. Wasa
o tātou talo sanga, talo le whaafitai, whaato senga, ma ofo i nātu o tātou mana onga i le atua. Tātou ifo ma talo i le atua. Le atua ma manae, le atua ma malu, le atua le tamā, le atua le alofa, le atua le alo, le atua le whaola, le atua le nganga pa ia, o le fesoso ana sili lo mātou wola. O mātou atu e watu le vi inga ma le whamanu i lau fio i le neitai au fau. Ne wala whai maila o atu nuu i whangunga le lei, whaafitai o mana waina le e fau o le nei aso, whaafitai au mea lofa o le ola ma le malosi, wa e tulu i mai ma e whaopopo mai, i lo mātou wola i aso whaiso. Mātou sufai e watu le vi inga ma le whamanu, au sauni nisi o lo watu nuu i malo longa o le nei aso malo lo, ai maise nisi o matanga luenga o ngā luenga whau au, mātou la lafo i lau fio. Ai mātou te langona le nganga whaafitai i lau fio le nei aso le li ie, awhitai le tele ma le anoa noa i au mea lofa foa i mai, o tā leni ma ngawaa, o le ola ma le malosi, o le maa o ona ma le mali lie, whaafitai tele i lau tausinga. Whaafitai mo lo mātou atunu o Samoa, o ona tai mo ona tangata anu, o ona lau whanua ma le ngata i whale, o lo tua i ailo mātou wola i aso uma. Whaafitai tele. Whaafitai le li ia i tā leni ma ngawaa, o le poto ma le iloa, o le malamalama, o lo e fo ina mai na ia mātou ngā lua ina, ina ia i u le vi inga o lau fio ngā luenga mātou te whaia. Pa mātou whaafitai lau tu sipa ia, o le suru i o mātou vae, ma le malamalama i o mātou wala, e whaatonu ai lo mātou wola, whaatutua i lau fio. A le ngā luenga, mai a ea lo nganga pa ia, o lo e ngā lua ina ma whaamalosi, o le fesoso ane sili ia i mātou. Whaafitai le li ie i lo wanga le lei. Whaafitai lau tausinga, maise le wholaunga lo mātou atunu, mātou to ai mai foi le tau o matanga o le nei māsina. Ia sanga vi ia lau fio, o toi o seanga, tini le whai ngā malanga o le nei foi tau sanga. Au mātou whaafitai lo sosoari mai, ia mātou mai e te lango maluina i mātou, mātou whaanoa noa e te whaamāwhana whanaina i mātou. Sili le whaafitai mea uma le li ie, o le whaolatanga na e tapena i lo walofa, e ala ia Jesu Keriso lo walopele na maliu ma toi tū manu malo, wa ia te tala le awanoa e ulu fale so se tasi, i lo malo e whaavavau. Tū mau i lau fio le vi inga, nei se i o le whaavavau. Mātou ifo i lau fio le li ie, whai masui alo mātou atunu le nei tai au fau, mātou te tau tino lava o i mātou o le whanau e angasala e elea ma palapalai lau sili whangati. O mātou te talo se e alofa ma whaamangalo mai. Tele o lava singa ma ngā luenga wa e tofi ai lo lātou soi fua ma lo mātou ola. E tau tino lava e leise ato o toa. E ngalo ia i mātou, o i mātou na e tofi o ni au auna. Mātou te au auna atu i nisi. Fisoswani nisi, o lo mana o mia le fisoswani. Ka ma ngalo le li ie le whai o mātou tiute. O na o le whapalapala ma le whapaie. O mātou te talo le li ie i alofa ma wha ma ngalo le i whongalo atunu. I mea lo o mātou se ma wha le tonu ai o le mātou soli peo au tu la fono. I e alofa ma wha ma maina i mātou. A vea ia le totu pa ia o Jesu Keriso lo mātou a li ma le whaola. E ui ma ngalo ai i mātou i o luma. Le atua whaafonga te tāloe. O mātou tu inatu lo mātou atunu o Samoa i lau fio. Se e whaamanuia i aile li ie. A mata mai lava i le ao le malo, le masiofo, le suiao ma le masiofo. Te mai tai pale mia ma le kāpeneta o le pale mene o Samoa. E iai le anga lelei o lau fio iai la tau o te tofi, whai ma tai tai. Ia tai tai ma le alofa,
a wase manuia o tangata uma. O ati na e wa fua le malo mo le manuia o tangata uma. A lofa le li ie ma wha manuia. Wha manuia i ona tangata lau tele, pisinisi o le malo, e te talo whapitoa mo malu o le malo, ta ngā luenga le soifua malo loina mo ngā luenga wha awau. A lofa le li ie ma wha pa iaina ngā luenga uma la tau te whaia. Mātou te talo mo tangata lau tele, le ngata i whale me le lau whanua, i ola mātou tau i mātou i lau fio, wa ia mātou whao ngata tau, e tā ua le sio sia manga mo i mātou. O mātou te talo le li ie, i angane lei lau fio, e lalolangi o mawhitianga, i se o whanoa noa o no taua ma whivesia inga, alofa lau fio ma pule lau fio le file mu, a wale le nofo le lei o tangata. Wha mai pisi ero a fia ile to tele, o malo le lalolangi o lava i Samoa. Anga le lei lau fio, si te sau nia a wala, e o mai aile malo longa i ata i mātou. O mātou te talo le li ie, mo lo mātou atunu. I whi au malawa singo le nei aso le au sifai o tangata malana, mai se o malo longa o le nei aso. Ia wha paolo mai o aolofa e manu iai me uma. La tō mamai, langa maluina i o aolofa. Tōno ainga ma aio pōpua ngā tia, asiasi atu lo ngalelei a te ila tau le li ie. Aua tu lafa oina i la tau lo mawhtia ma sawaina i so se tafa, ia e saunia wala mo le lave ina o i la tau. Talo sia le au whai ngā luenga whai whi au tonu e ka le sia mnu i Samoa mātunu e mamau ia wha au penga ina i lan tau i le ngā luenga tā lai o lau tala le lei. Ia nofo i o mātou loto le whi au o le tala le lei na moli mai e whanau le asoan nafi. Ia mātou langona ina le tā uo na ia mātou whanau e whai maluma nai o le ngā luenga. Ia o nisi o mātou te talo le li ie o mātou wofo i nātu whātasi ma te talo i le loto o tangata lava ia, whai alo fina ngalo, ai aua lava o mātou loto. O mātou te talo, e ale suafo Iesu Keriso le li ma le whaola e tōtasi. A o le manuia ma le file mua la ua fio le tua le tamā, le lofa sirisiri ese o Iesu Keriso le li ma le whaola, le mafutanga whai pēa ma la ua fio ngāngpa ia. Tu mau mai le lunga o i mātou ma Samoa ma le laulangi uma. Nei se i o le whavavau lau. Amen.